Ko Tū, nōna te pūtaketake o te marae ātea. Ko Haumea Tiketike nōna te pūtaketake o te huawhenua, tipu noa, i a Papatūānuku me tōna kiri waewae tapu e tau iho nei. Ka tū koe ki runga i te marae whaikōrero ai, ehara i te mea ko koe anake kai te kōrero. Ko te reo whakataukī, ko te reo pepeha, ko te reo pakiwaitara, ko te reo o te whenua. Me pēnei taku kōrero kua tae mai a Taranaki, tae mai a Pariaka, kia eke atu anō ki ngā taumata o te tika o te pono, te māramatanga. Mēnā kei te tautoko mai te iwi i a ia, ana kei runga tonu te mana o te iwi i a ia i ōna paki iwi. Ākianei ka tū ana te tangata ki te whaikōrero, ko tana tino whāinga, ko te whakatutuki i ngā tikanga tūtakitaki a te iwi Māori. Aro, aro, he aha te raruraru? Kauaka, kauaka, kia hoki anō ki te rīpene kākano. Ko te wai kōrero, ko te tiki atu i te mana o te rangi kia tau mai ki runga ki te ngākau ā-tangata, hei whakaiko ake i te kaupapa i te ngākau ā-tangata. Kei a wai te mana ki te tū ki te whaikōrero i runga i te marae? Kei te pai rānei kia tū te tamaiti i te wā e ora ana te matua? Kei te tika kia tū te taina mēnā kai waenganui i te whakaminenga tana tuakana? Ka matapakihia ēnei pātai i roto i tēnei hōtaka o Whaikōrero. E rangahaua ana i te mana o te whaikōrero. Korotaha te pō, korotaha te ao, Mā runga atu au, mā raro mai koe, Ka puta rā tēnei taonga te whaikōrero ki te whai ao ki te ao marama, tihei! Mauri ora! Ko te reo rauriki arā ko te reo tapu o te whaikōrero, i takia mai i a Ranginui, heke iho ki te ure tārewa, ki au e tū ake nei, tū nuku tū rangi, tihei! Mauri ora! Ko te mana o te whaikōrero hoki he mea kua tohuhia koe mai rā anō, i te wā e tipu mai ana koe i roto i te kōpū o tō whaea, kua tohuhia koe mai rā anō. Nō reira, ka, ka pakeke mai koe, kua kitea ngā, ngā mema o tō whānau, tō hapū, tō marae rānei, ū, kei te, kei te tamaiti rā tērā taonga, me poipoi. Kia puāwai tōtika, i runga i te aroha, i runga i te māri, rangimārie, i runga i te whakaiti. 14 pea aku tau. Koina te wā tuatahi i tū ai au i tētehi tangihanga. Ka tohu mai taku pāpā, E tū. Ana, me te mea anō, ki te tohu ō mātua ki a koe, me kaua koe e whakautu kāore. Me tū. Kaua e paku aa. Ki ai au i whakarite, ki ai au i paku whakaaro ko te tū au. Katahi ka tohu mai a ia ka tū au. Ai auē. Ana ka wiriwiri, ka tū atu au, oh, orere katoa. Kātahi ka waimuri mai a ia ki te kōrero. Ana, ka whakaiti i a au me te katakata oki, ā, ahakoa te wiriwiri o ngā waewae, te tapepa oki o te reo, ā! Engari, nei ka pēnā te tangata ki te tangata kāore e kaa ia kai, ka raru taua tangata. Engari, mōio tonu taku matua pāpā, ā, i te kaa o tōku ia kai. Nā runga anō i tēnā i wai au, i te ara kia tika taku tū. Te mea anō i ēnei rangi ka kata oki au. E oki ngā maara, ana, ka kata. Whakarongo rā e Tāne ki te ahurewa, ki te pūkenga, ki te wānanga, ki te taura, ki te tauira, tupu iho ngā pū, ngā weu, ngā rito. Ehara te mana o te teina, ehara te mana o te tuakana, me pēhea e tū rangatira ai, Hei oranga mō te whānau te hapū, whakarongo mai huri mai, i tēnei o ngā wānanga a Tūnuku a Tūrangi, ka rite i roto i te wānanga, te tikanga o te teina, te tikanga o te tuakana e i. Ka takina te kawa, ka takina te kawa. Uia kei ueue nuku kei ueue rangi kei nga matahaupu o tupu o te rangi o tawhito o te rangi. Hei tīmatanga rā pea kei te tuakana. Ka riro mā te tuakana e arataki te whānau i roto i ngā tikanga o te marae, ngā kōrero me ērā mea katoa. Engari kei reira anō rātou te ngā taina kei te whai muri atu mō te aro tūpono, kāre te tuakana i reira. Engari e tika ana kia mōhio te taina e mōmuri kē ia. Kia mate rawa ia, ā, kua pēhea tana pōkakā kia tū mai ki te kōrero, ka me noho tonu ia ki reira. Kai raru noa iho te whānau i roto anō i a rātou. O kare, kare e whakahia kia whai kōrero i runga nā here o ēnei iwi ōku o Tūhoe, nā Te Mana Te Arawa. Taku pāpā tonu tēnei ora tonu ana, ā, nō nā konei i runga i nā māuiuitanga kua āhua mutu nei tana whai kōrero engari hai te mea kua mutu rawa. Nā rā hoki te tōku tuakana tērā pea ka ia ia ki te whai i tērā mahi i te matenga o taku pāpā, e aua. He pai noa kē te whakatau tāngata, engari kāore rawa e whakahia kia tū marae. Koirā pea te taumata o te whaikōrero ko te tū marae. Nā te mea ko ngā mea ka tohua e ngā mana kia tū marae, ko rātou tērā. Nā reira, tērā, tērā. Engari mō te taumata o raro iho, Ko te whakatau tāngata, kei te pai nō tēnā ki au. I au i Waikato i whakaae mai taku pāpā mēnā kia tū au i tō mātou momo marae i te whare wānanga, mēnā i reira te whare huia hei kia noho mai ai whakamarumaru mōku. Engari nō taku wehenga mai i reira, ā, awa rerekē anō tērā nā te mea tērā here tērā i taua wā. O roto i a mātou, ka tū te tuakana me te taina. Te nuinga o te wā ko te tuakana ka tū ki te kāinga. Ka tū ki wao. Uru mai ki roto nei, ka uri atu ki te taina. Māna ngā mihi. Kia, kia kaua te katoa o ngā mahi e riro mā, mā te tangata kotahi. Engari ka pēnā. Anā, ki te puta atu ki wao, te nuinga o te wā ka noho te tuakana ki te kāinga, ei tiaki i te ahi, ka puta atu te taina ei kaikōrero mō te iwi. Ka orere te i o ngā iwi i te mea kei te mōhio rātou ki ngā whakapapa o te kāinga nei. Engari ko tētehi tikanga ki konei, ka kaawai atu mātou i te tikanga a Māui Tikitiki a Taranga. Koia te waka pakanga, koia te pōtiki, koia te Māui ka tukuna atu, ka rangona nuitia. Engari, te wā ka oki mai aua taina ki te kāinga, ka mōhio tonu ko wai te tuakana. Oi tū tapa. Tapa mai rangi tū tapa mai runga tū tapa mai raro tū tapa mai rā ko te kawa o ngā atua o ngā tipu hua o ngā tawhito ko te mana o te whaikōrero i ahu mai i hea? Kai a wai te mana kia tū mai te kaikōrero ki runga i te marae whaikōrero ai? Ka rite, ka tau. Kanga ana te waha o te whakahara, kai ana te kurī, kai ana te tangata. Kei a wai te mana o te whaikōrero? Āe, me tīmata pēnei kē te kōrero, ko te mana o te tāne tū whaikōrero ki runga i te marae ātea, te takenga mai o tōna mana, tōna ure tārewa i tīmata kē mai i a Ranginui. Ko te reo e kōrerotia nei ko te reo rauriki, ko te reo o ngā atua. Kei a koutou te kaupapa o tō koutou whare. Kei a koutou. Ka tū te tangata ki te kōrero kai roto i te tapu. Nō reira, kia pūmau tonu tērā tapu ki te tikanga o ngā kōrero. Ko te tapu hei arataki i te tikanga o te kōrero. Whakaeke mai ki runga i tō koutou marae. Ka, ka matūmanakotia koe ki tēnei taonga te whaikōrero, ko te mana o te whaikōrero kei tō kāinga, kei tō marae, kei ō pakeke, kei tō matua tonu, tuakana teina kei tō whānau tonu te tikanga. Mā tō whānau koe e kī ai he rangatira. Whakamau, whakamau, whakamau ki Manuaitu ki Pukerengarenga tūtū kau ana ngā pururu ka hikātea e tū ki Omairo. Oreore kau ngā kākaho te kaharoa tihei mauri ora. Mena kei te waha koe i ngā kura te whānau, tēnā pea ko me tika rā tō wahi i ngā kōrero kia kaua e heke te mana o tō whānau i taua wā. Nā te mea kāre rā taea e rātou te whakatikatika i ngā kōrero. Ā, engari koina pea nā whakatūpato wērā. Engari i te tīmatanga, Mēnā he tangata pēnā koe, kāre pea koe e tohua hei māngai i ō rātou whakaaro, ō rātou hiahia. Ki te tiro atu ki ngā, ki ngā tuhituhi a te Pākehā, a te Māori rānei, e mea ana mā te tāne te wai kōrero. E ara tēnā i te tika? Mā ngā tāne kua toua. Mā rātou te wai kōrero. E ara i te mea ka tū kau nō te tāne i te mea e ure tōna, engari me mātau te tangata, ana akona ki te kāinga, akona ki te kāinga kia pai ai te tū, i mua i tō putanga atu ki waho. Kī nei te kōrero o tātou mātua, he kākā ki te ngahere, he kereru ki te kāinga. He aha te tikanga o tēnei whakataukī? Ko te kereru ki te kāinga, ko te tangata kua akona i ōna āhuatanga tū marae, arā, ki runga i tōna marae ake. Nō reira, me tīmata mai koe ki muri, ā, arā, ki roto i te kāuta, me mōhio rawa koe ki te manaaki tangata. Ka tae te wā mō te mana o te whaikōrero kei hea, kei, kei konei kē, kei roto i wēnei whaka, whakatauiratanga. Ā, he nui ngā mahi hei mahi atu i runga i te marae, i roto i te kāinga, i roto anō i a rātou. Whakapakari tonu i a rātou. E, ko ngā waiata, ko ngā karakia, ko ngā kōrero, ngā whakataukī, nā, kia pūmau rātou ki ērā mea katoa. E kore rātou e mōhio, ā, wea te wā mō rātou. Engari ka tae ki tērā wā, tū mai. Mā tō hapū e whakamana, mā tō marae hoki e tautoko. Ahakoa pēhea te kōrero, he kākā ki te ngahere, he māmā noa iho te haere ki waho, whai kōrero ai ki runga i ngā marae o ētahi atu. Engari, he kereru ki te kāinga ka hoki mai koe ki tō kāinga ake, ki tō pae tapu ake, ko tohuhia koe e tō matua, e ō pāpā rānei, ō tuakana rānei. E tō hapū rānei, kātahi tētahi hōnore nui ko tēnei. Ka hoki nei au ki te mauri o tōku waka o Mātaatua Pūtauaki ki a Ngāti Awa Tāwhiuau ki Takiharuru, ki Taraira Kōhī ki Awatapu ki Te Mānuka Tūtahi ki Whakatāne ki Apanui. Ko te mauri here mai nei hei whakaoha ake i tōku moe kokoia e ara e. Kia pukenga nui te tangata tū nei ki runga i te marae whaikōrero ai, kia mōhio ai ia ki ngā taonga tuku iho, kia tū rangatira ai, tihei, mauri ora! Ai me taki haruru atu au ki tō tupuna i a Tarama. Ko ngā pūkenga e tōtika ai te tangata tū ki runga i tōna marae ake. Me matatau koe ki te reo Māori. Mā wai te kī, ngā mate kai runga Kawerau me tangi atu ki te rae o Kōhi. Nā te mea, ka tū koe ki runga i te marae whaikōrero ai, ehara i te mea ko koe anake kai te kōrero, ko te reo o te whenua. Koirā e kī ai, ka, kua tū au ki runga i te marae whaikōrero ai, ko Putauaki maunga e kōrero ana. I taku tiro ko te hunga pūkenga me me whai te tangata whaikōrero tuatahi kia kia tāua te reo, kia mārama te reo, kia hū te reo, kia pāororo mai tēnei taha ki tērā taha me rangi mēnā kei runga marae. Ā, mēnā kei roto tāu i te whare, tēnei haere te mea me hāmama te waha. Ā, nā te mea rā anō ētahi o ngā namara ka whakahaerehia ngā pōhiri me ngā whakatau manu i roto tonu i ngā wharenui, nā reira ehara te mea me, me pāoro te reo i reira, engari me mārama tonu te tuku i aua kōrero rā. Kei te whare tupuna, karanga mai, karanga mai rā. He uri koe nō Tainui waka, ko Hoturoa, ko Hotuope, ko Hotumatapū, ko Pūhanga, ko Pūtētere, ko Uetihi, ko Uenoho, ko Ueraki, ko Taipū, ko Tama, Tamapoto, ka heke mai ki a koe kei te tupuna, hoki wairua mai. Mō te whakapapa, āe, he taumata kē atu tērā mō te whakatakoto i te kupu. Ko te tino whakatūpato ki te hunga e kawe ana i te whakapapa, kai wareware koe tētahi whakapapa, kai pā mamae. E, kāre tērā tangata i te mōhio kei konei au, kei konei tōku iwi, kei konei tōku marae. Nō reira koirā tētahi whakatūpato, nā te mea ko te tikanga o te whakapapa ko tōna tino tiketiketanga ko te whakakotahi i ngā iwi, kia kīia ai ko hau, ko koe, ko tāua, tāua. Kāre i tua atu i tērā. Tērā pea wētahi ka tae rātou aua pūkenga tō whakapapa mai, karakia mai, waiata mai, kōrero hītori mai, kōrero ā-iwi mai. Na ka tae rātou te, te tiki mai i ngā āhuatanga o te taiao, ērā. Engari, mena kotahi noa te pūkenga kei tēnā, E noho ai tērā hei pou mōna, tēnā ko ia tērā. Ā, kai roto rā i te rongo mai o te tangata, te hikinga o te kaupapa e kōrerotia ana. Nā, koirā tonu te mana kai te kōrero, kai te kawe anō i a ia kia eke atu ki ngā taumata o ngā mātauranga, E tirohia mai, e whakarongo mai rā te hunga mātau. Ko Putauaki te maunga, e ngarara tāna kai. Ko Ngāti Awa te iwi, ko Te Tāwara te hapū, ko Taramāpakura te rangatira. Tēnei te whakatau nei te āhuatanga o tēnei taonga te whaikōrero ki runga i a Maraeātea, ā, tū mātou e ngā e. Ko te mana o te kaikōrero he, he kupu whakakohuru, whakamate, whakamana rānei i te tangata. Āe, e hāngai pū ki te horopaki o te rā. Engari tua atu i tēnei, ko te hiki i te tangata ki runga ake kia hauora ai tōna wairua, tōna hinengaro nē, ā, kia kī ai he tangata. Mā te kōrero. e whakamana i te tangata kātahi koe ka kīia he pūkōrero tērā tangata. Haere mai rā i ngā mana! Haere mai rā i ngā iwi! Haere mai rā e ngā wehi! Ko te wetu o tēnei tai ko Katione! Haere mai rā kia wānanga i tātou i te tūturutanga! Tēnā o te whetū mārama! Me wai te kaikōrero i te kaupapa. Ki te uri ōna kōrero ki kaupapa kē, ā, nei kei te whakaīī, nei kei te, kei te mahi kino rānei, e pai ana kia whakanoho atu taua tangata i te mea ko te mana o te iwi. I a ia e tū ana, e tū ana a ia me tōna rae. Nō reira, ko te mana o te iwi tēnā. Kua kite au i runga i tēnei marae tonu, i taku waeine, i tētehi aku kuia, e whakanoho ana i ō rātou ake. Tuatahi ki ai rātou whakaae ki ana kōrero, e mea whakaiti atu i te ūnga e eke mai ana, nā reira ka tū rātou me waiata. Ka waiata i tana waiata i mua i tōna, i mua i te mutunga o ana kōrero. Ana, ka mōhio a ia e e, nā reira kī ai ai aere tonu ā muri atu. Kua kite au i te whakanoho Māori a tētahi hunga i tō rātou tangata i runga i te hikaka, i te kaikā rānei ōna ki te tū i te pae. Ka mātaki noa mai tawhiti ka kite ko taua tangata rā te tuatahi ka tae ki te noho. Whakaaehia ana ia kia noho, engari kāre rawa i whakaaehia kia kōrero. Me taku, taku whakamāori pea, e tatari noa ana taua tangata kia pātai ia, kia tukua kia whai kōrero. E 2 tau pea. Ka kitau e pēhi ana te waha o tērā tangata. Engari he whakaritenga Māori pea tērā, ki te hiahia rawa koe, ā, tēnā kāre koe e tukuna. Mā te hunga e tiaki ana i te pae koe e tohu, ā, kua rite te wā ki a koe. Kaua koe e haere ki reira pātai ai. Ko tēnei mea te whakanoo i a umai tēnā i te aroa. Te aroa ki taua tangata e whakaīī ana e mahi e ana. I te mea, nei kore tātou e whakatika i a tātou anō ka waiho ake mā rātou i te wā ingaro. Aua tāngata e whakatika mai. Nō reira, e, e, e mea i a umai i te aroa ki te tangata, i te mea ko te nuinga o te unga ka whakanoo i tētehi, nō te whānau kotahi. He aroha ēnei, he aroha nō roto i a Puna te aroha e. Kia tere te whāngai i ngā kōrero, i ngā tikanga, i ngā tapu ki te unga wai ake. Kai te wai muri ake ki te wai kōrero. Tēnā rā koutou te whānau e, ngā mātāwaka i waenganui koutou e, e hora nei ngō koutou puna. Ko te tira kua eke, kua matatau ki te reo, ana, ākona ki ngā tikanga. Kia are tonu ērā mea, kāre kau he kōrero kē atu i ngā kōrero o te ao kōhatu. Me oki rawa ki ngā kōrero o te ao kōhatu e tika ai tātou a muri ake nei. Mā te whakatipu i te puna kaikōrero kairangi e ū ai te mana o te whaikōrero. Mātāmua ana ko te mōhio ki ngā āhuatanga o te whaikōrero e kīia ai he kounga. Ka tūhurahia tēnei kaupapa i te hōtaka o Whaikōrero hei te wiki e tū mai nei.